Um ka ti a. Pa hnam ko zawng a chu. Chairman an ni ru ta na chu. Keini awm thil hi tlawmte, lawmman hei pek kan nuom a. Chu hma chu le awm thu tlawmte hi kan nuom a. Sikul naupanghai lem khan chu in mawng ka thawk der loin lo ngai zem zem inla kan nuom a. A san chu sikul nuhai rinum tur le a nauhai zalenna hi chu thupuia ka hmang ding a nih. Tlawmte ka hmu hril ding a nih. Hi kei khawm John Ngurparlien a pa, a pu, a pa danin dik taka a kuta kut insui ka na, mi hi ka na. Chun ka naupa hming hi Lalremruot a na. Chu a hung pieng hma khan iengtin in Kalkati angin a pieng ding am a nih. Chu Hmar angin a pieng ding am a nih ti kha ka ngaituona kha lo sawl khawp el a kei khawm kha. A hung pieng thla khan ka ring bak khan ka naupa kha ngo duomin a hung suok kha ka lawm taluo a. Lalpa hma dingin nau malsawmna ka nei pei khawm a. Nanga hmingin chawlhni zing tin hin ka taksa hi rinum-in i ta dingin bu hei ka tih, ti ka naupa chunga hi, ka nauhai chunga thu kan tiem ve a. Thu kan tiem ve a chu, an hung sei len a, pawl hni pawl thum an thawk an kawm sikul hi kan kai ve a. Rinum chu ei tuor seng, nu le pa chun a tuor naw pakhat khawm ei um naw, ei nauhai chunga hi. Kei hin ka tuor bik am a ni aw le, ka neka tuor bikin um am a ni ti khawm chu lo ngaituo unla, ka rinum tuor dan chite hung hril ka nuom a. A rinum bek bek a ni, nau hang sei len a sikul inkai. Mi hausa tak tak khawma monthly fee pe thei lo tam tak an um a na chu Pasiehan monthly fee pe zar zar thei khawm an tam a nih. Kha sikul an hung kai a hin khan pawl riet chen bak ka nauhai target ka siem pek naw a. Sikul inkai tir ding hin. A san chu iengkhawm nei ka nei bawk si naw. Inhlaw chawp ringawt a sikul hang inkai tir chu a harsa ni chu. Pawl riet chen hi budget ka siem pek a. Pawl riet chen bak hin chu thei naw ti ni ka ti. An hung thaw a hin khan ka hang inchuk pei a, ka hang inchuk tir pei a Pathien zarin. Kei lem chu sikul-a hin ka hnik bek bek naw a. Lo ma tieng a hnik hlak ka na. Ana chu ka nauhai kha ring bak khan sikul tieng pang kha an ngaituona kha an lo pek deu am ni ding. Pawl riet kha an hung pass ve ve a. Chu kai ta dal ro ka ta. Chu pawl riet an hang thaw khan chu pawl kuo kha eini khawm ngaituona hang siem met kha. Pawl kuo kha an hung pass naw kha. Pawl riet an thaw khan i pass ta dal ro ka ti pek a ni chu, nangni nauhai hin ti thei ding. Pawl riet an thaw khan sikul i kai, in kai khawma fail ta ro. In pan rinum ka tuor taluo ta, ka ti pek a. A san chu ka rinum tuor chu en unla, Vapual an thawk hin kilometer 12 vel a na. Saw Pu Ralzolien hai, an fanghma dam saw hang phur a, puma cheng ngan. Kharbar ka thaw hlak a ni chu ka nauhai sikul kaina ding khan. Dit tawkin ei hung phur a. Pu Bek, a ngai di bil hai lem khin, ei hung phak khin, a rik taluo kha ka ṭap hlak a ni chu. A mi thlem ding hlak mi um ngai lo, ka khat khat an khan thlem lungawi a, ka hung thawk nawk a. A zing tieng bosta ka chawi a, ka zu fe le panga paruk mi lo thu pek nawk hlak a ni chu. Chuong chun ka thaw hlak a na. Pawl kuo hung pass naw khawm khan fail ta ro ka ti a. Chu ngai chuong lo hai. A pawl kuo hung thaw le khan matric bek an hung ti nawk. Chu an hung thaw pei khan matric kha an hung pass ve ve nawk a. A thaw ngaina ka hre ta nawk ei khawm. Ana chu, in kai nuom phawt le kai unla. Ana chu harsa chu ka ti ni ka ti pek a. Chu an hung thaw pei a hin khan pawl 10 an pass khan Silchar khun college, Cachar College-a khun admission ka zu thaw a. Chu 11 khan hung pass ve ve nawk a, thaw ngaina ka hre ta nawk ei. Ana chu harsa chu ka ti ni. Nau le te sikul hang inkai tir a khawpuia, 4000, 5000 in bar a, i phur zawng form ang thaw ding chun buoipui fe ka ngai ni. Kha kha nauhai hang hriet thiem a ngai ni. Student hai khan. Chuleiin pahai rinum tuor le a nauhai zalenna ka ti kha. Nauhai chu zalen deuin sikul inkai tir a, iengkhawm an hriet naw. Top a mi thun pek ro. Pocket money mi pe ro. Anni kha chu sikul an kai a. Eini chu ramhnuoi an thawk a, ei hang zawng thawk a, ei sap lei hlak a ni ka ti. Chu lai kar tak chu student hai ang khan an inchuk lai na in lo ngaiven ding. Chu an hung thaw nawk a. 12 kha a hung pass naw a ka naupa khan. Thaw dan ding ka hre ta naw, ni ta raw se ka ta. Pathienin rem a ti chun, chawl tho ta ka ti ka ti pek a. Kai pei raw se ka ti ta, chawl ta raw se Pathienin rem a ti le ka ta. Ka naupa khan kum 3 12 ka hang thaw a. BA kha final hang thaw sawm pek khan COVID-19 hung inleng an ta kha. Khan ka naupa khan BA kha a exam thei te naw ni chu. Khan ka dam hul hul ni chu. An thuomhnaw hai kha, an room an sie hai kha, khawmpui chu COVID-19 a hung ieng khat khan an inchawngpupa khan suok ta ro, suok ta ro ta. Khan hi zoa an inthuomhnaw, an thuomhnaw an puon hai khawmpui chu 5000 ka la zun khan pek naw ka ni. Harsat dan chu. Kan hung thaw pei ang khan vawisun chena chun sikul chu ka nauhai chu an kai ta naw a. Ana chu ka naupa chun a hril dan chun kei ka dam an le Mizoram tieng bek hin BA chu la zo tum ka ti ta. Ka hriet ta naw a, kha tin in maintain ta nga ta ma la thaw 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 ta de ni ka ta. Pathiena ka thun tiemna chu an puitling hma po a. Pathiena ka taksa rinum ka ta, an puitling hma po chen, bu nghei ka ti ti ka kan tiemna nan chu ka thei naw. COVID-19 nan, 18 an thawk khan, 1980 an thawk khan, ka zing bu fak naw chu, ka fak tan an ta chu. Ka nauhai chu. A san chu an seilien ta ka ti, an seilien. An ta ka ti, ka naunu lem chun pasal a nei ta chu, nau pakhat a nei a. Chuong chen chu, ana. Chuleiin chun nakie ta ei puna hril kha. Tulai chu BA, MA khawma ieng khat, chakri nei thei ta naw. Auto a khal a, a ti kha maw. I thiemna ringawt kha beisei naw, uksak naw. Ieng tina min ngai chu kawngkar tak chu. MA lo thaw la khawm, i thiemna ringawt tak hin nghat naw. A san chu, i thiemna, theina ti hi an kawp a ngai. Theina, thiemna. Ana chu chite nan ṭhem e ta ni. BA, MA lo pass ta ti. Auto khal a. Kha auto khal kha lo thei ta naw sien la. A sungkuo chawmna ding kha chu. A hle khan chu na ringawt khan a fen thei naw ta chu. Kha lei khan tu ang khawm school naupang an chuk tu ai. Ei nu le pahai an inrim dan le a, ei nu le pahan an mi hmangai dan hi hre zing ei ta, ma tieng hi pan pei ei ti ti chu kei khawm ka hril nuom a na. Chun ka nauhai hi school ka admit-na taphawt a, first-a hin ka hril pek hlak a na. First-a hin school hi admission an lut phawt in, khaw lam biekin a um ka ti hmasak tak hlak a nih. In fe thei, in fe thei naw a. Biekin hun zawng hmasak tak ro ka ti pek hlak a. Biekin lem chu, Udaipur an kai lai khawm, Borsinga khan inkhawm a. Doyapur an khawm inkhawm hlak a. Ana chu zozai khan school naupang an ni leiin fe thei an naw a. Chun Silchar, Cachar College an kai lai hai khan hi, Pulin hai khan chu, Remruot khan kan inkhawm in kawp hlak a ta. Ama hin tieng a ta, kei a nek nek chu ka hriet naw a. Chuong chun ei nauhai khawm hi, an umna tak Pathien Kristien ram ni naw khawm sien la. Biekin hi inzawng tir inla. Thla khata voi khat an fe khawma a hnem hrim hrim a nih. Biekin kai chu. Chuleiin chun ei nauhai chunga hin rinum ei tuorna hi ei nauhai khawma ti hrietpui sien la ti chu. Ma tienga i school naupanghai khawma ei ngaituo zing ding le, ei lungrila a cham zing dinga ka hung ti ka ni e, ka lawm e. Keini khawm tlawmte thil pek kan nuom a, vawisun hin ka hnam tieng panga. Da da kan zu lem a. Bu le bel hai lem chu iengkhawm kan khat thei naw a chu. Ama khawm pass lawmna kan lawmpui em leiin. A sum le puon khawm ieng zam a ni kei ka hre chuong naw. Ana chu ama khawm a harsatna tak a lo phuruk pek theina dingin keini khawm kan panamin kan thei ang suna lawmman kan thei ang khan hung la pek sien la.